بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. صلاة تفتح لنا أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها أبواب الشر والتعسير. أنت مولانا فنعم المولى ونعم النصير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الله. قال المؤلف الإمام ابن الملقن المصري رحمه الله تعالى في كتابه طبقات الأولياء، ونفعنا والمسلمين بعلومه وأمدنا بأسراره وأنواره في الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. حيث انتهينا إلى الشخص الخامس عشر، وهو أبو الحسين أحمد النوري البغدادي. وروي، bân èriwayataghi, أنه ponapa saongghuna kalakowan, أصابت panèka nomèbâni hu dâ' ka ka'dissa' èngghi Abul Husain An-Nuri, علة ponapa panyakèt. وأصابت bân nomèbâni الجنيد dâ' ka Imam Al-Junaid al-ma'ruf al-masyhur al-ma'luf fi at-tasawuf. علة ponapa panyakèt. فالجنيد, maka dhinèng Imam Junaid, أخبر panèka ngabarraghi pasèra Imam Junaid عن حاله dâri tèngkana Ki Junaid. Engko' sakè' kabâlâ ka orèng laèn. Tantoèpon nèka angabarraghina sekelas beliau Imam Junaid, bânnè kaangghuy ngadumel, bânnè kaangghuy ta' ridha terhadap pastèna ajunan Allah. Tapè pon ngabarraghi, ghi لعله kaangghuy ngabâlâ jhâ' abâ' sakè' mala èdu'aaghi otabâ sè laèn. والنوري bân dhinèng An-Nuri, Abul Husain Ahmad An-Nuri, كتم panèka anyimpen pasèra ka'dissa' èngghi Ahmad An-Nuri. فقيل له, maka èdhâbuwaghi له è ka'dissa' An-Nuri, "لم لم تخبر كما أخبر صاحبك؟" لم karna ponapa? لم تخبر, ta' ngabarraghi كما أخبرك, akadhi ollèna ngabarraghi صاحبك pasèra kancana sampèyan. Lha, sakèng sampèyan mè' ta' la-bâlâ ka orèng, akadhi Imam Junaid. فقال, maka adhâbu pasèra ka'dissa' An-Nuri, "ما كنا لنبتلى ببلوى فنوقع عليها اسم الشك." Ta' bâdâ sareng kaulâ sadhâjâ panèka yaktèna ècapo' ujian kaulâ sadhâjâ ببلوى kalabân bhâlâi. فنوقع maka nomèbâ'aghi pasèra kaulâ sadhâjâ عليها ing attas ka'dissa' بلوى اسم الشكوى dâ' ka nyama mamadul. Dâ' remma nalèka ècapo' ujian bânnè soro mamadul. ثم أنشد. "إن كنت للسقم atau للسقم أهلا." Lamon bâdâ pasèra للسقم è kaandi' sakè', أهلا panèka ngahli'i. قد كنت للشكر أهلا, ongghu-ongghu bâdâ pasèra ajunan. للشكر kaangghuy èsokkorè أهلا panèka ngahli'i. عذب, èngghi angadzâbâ maksodda, angojiyâ, yâ. Pasèra ajunan, فلم يبق قلب، فلم يبق قلب, maka ta' karè قلب ponapa atè, يقول, halè ngoca' ponapa قلب للسقم atau للسقم padâ è kaandi' kasakè'an مهلا, adhântosa bâ'na atau neng-ennengnga bâ'na. Manabi abdhina lakar la manossa, manossa patot sakè', ta' ponapa abdhina narèma, karna ajunan patot kaangghuy èsokkorè, ya Allah. Pasakè' ponapa saos, atè abdhina ta' kèra kalowar dâri ngoca'aghi, "Hi, sakè' ambu-ambu." Ketika nèka dâri ajunan Allah wis, la narèma bhâi. وأعيد ذلك على الجنيد. Bân èolangaghi ذلك ponapa sè dhâbu, على الجنيد kata Junaid. Imam Al-Junaid. Dhâbu sè ghi' bhuru ka'dinto èbâdâ pa' bi' orèng sè atanya nèka. Dâ' Imam Junaid. فقال, akadhâbu Imam Junaid, "ما كنا شاكين." Ta' bâdâ pasèra kaulâ sadhâjâ شاكين panèka mamadul kaulâ. Kaulâ bânnè kèng syakwa. وما أشكو بثي وحزني إلا على الله. Mon mamadul coma ka Allah. ولكنا, bân tatapèna kaulâ sadhâjâ, أردنا panèka karep kaulâ sadhâjâ, أن نكشف, dâ' anyingkap kaulâ sadhâjâ, عن عين القدر فينا, dâri zat pastè فينا dâlem kaulâ sadhâjâ. Engko' kèng madâpa' arèya pastèna Allah. Allah. ثم أنشد, maka karè-karè anasyid pasèra ka'dinto Al-Junaid, يقول, halè adhâbu èngghi Junaid. أجل, mètong agung pasèra kaulâ. Ma dâ' bhârâng, عنك sè dâri ajunan, يبدو paddhâng ponapa ma. لأنه karna saongghuna ponapa ma عنك dâri ajunan جل, dâteng atau agung ponapa ma, جل nèka ghi' dâteng. Dhâddhi sakabbhiyânna sè dâteng dâri ajunan bi' kaulâ bitong agung, bitong rajâ, ghi' pastè. وأنت يا أنس قلبي, bân dhinèng ajunan hi katennangan atè abdhina, أجل panèka lebbi agung من أن تجل dâri kodhu èpaagung ajunan. أفنيتني عن جميع makosong ajunan nèdhâ' ka abdhina an jami'i dhâri sakabbhiyânna abdhina. Fa kaifa ar'al mahalla? Maka halayak kadhi ponapa ar'a ngowan pasal abdhina al-mahalla dâ' ka kennengngan, yakni dâ' ka bhâdhân, dâ' ka abâdhi. Sakabbhiyânna sè dhâri ajunan nèka padhâng agung. Manabi masalah ajunan, ya Allah, ta' osa èagungngaghi. Pon la agung. Ajunan la ta' aberri' rassa dâ' ka abdhina, dhâri sakabbhiyânna bhâdhân abdhina sè èkèngè'è coma ajunan. Dhâddhi ka'dinto kèng mapadhângnga ainul qadr. Angètong agung napa sè èpadâpa' sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa balagha dzalika Asy-Syibli. Maka dâpa' ponapa ka'dinto kissa Asy-Syibli dâ' ka Imam Asy-Syibli, salah sèttong waliyun min awliyaillah. Kissana An-Nuri wa kissana Al-Junaid. Fa ansya'a, maka molaè pasal Syibli, yaqulu, halayak adhâbu pasal Syibli, "Mihnati fika annani la ubali bi mihnati, ya syifa'i minas siqami, wa in kunta illati, tubtu dahran famudh araftuka dayya'tu taubati, qurbuka mithla bu'dikum, famata waqtu rahati." Dhinèng ujiyân abdhina fika dâlem ajunan annani panèka sangghuna abdhina, la ubali panèka ta' paduli pasal abdhina, bi mihnati kalabân ujiyân abdhina. Ujiyân sè dâpa' dâ' ka abdhina nèka, èngghi kaulâ ta' toman paduli dâ' ka ujiyân sè dâpa' dâ' ka abdhina. Yakni, toman fokus dâ' Allah. Ya syifa'i minas siqami. Kabârâsân abdhina, yakni sè mabârâs dhâri bânnya'-bânnya' kasakè'an. Wa in kunta illati. Bân sanajjhân bâdâ pasal ajunan panèka sè aberri' panyakèt dâ' abdhina. Tubtu dahran famudh araftuka dayya'tu taubati. Atobât pasal kaulâ dahran è dâlem samasa, famudh araftuka maka samangsana onèng kaulâ ka dâ' ajunan dayya'tu, yakni ake pasal kaulâ. Taubati dâ' tobât abdhina. È dâlem riwayat laèn, "Dayya'tu fika taubati." Yakni, ghân kennal abdhina, abdhina loppa sè atobât. Enga' ka ajunan malolo. Yakni, orèng qurbukum mithla bu'dikum, mithlu bu'dikum. Dina semma'na ajunan panèka padâ bân jhâuna ajunan. Semma' jhâu, yakni, pagghun atè ka'dinto ta' bâ-obâ tentang ajunan. Famata waqtu rahati. Mon dâ' nèka, è bilâ dhinèng wakto katennangan abdhina. Istirahat abdhina. Adâ' wakto tennang, kabbhi nèka tentang ajunan Allah. Ujian, adâ' ujian padâ. Èngghi intina kabbhi kaduwâ nèka padâ. Padâ tentang ajunan Allah kabbhi. Wa ruwiya, bân èriwayataghi, annahu ijtama'al Junaidu wan Nuriyyu wa Ruwaimun wa Ibnu Wahab wa ghairuhum fi sima'in. Bân èriwayataghi, annahu, ponapa sangghuna kalakowan, ijtama'a, kompol pas Imam Junaid wan Nuri, wan Imam Nuri wa Ruwaim wa Ibnu Wahab wa ghairuhum. Ibnu Wahab, yakni, al-muhaddits. Fi sima'in, è dâlem sèttong sima', ngèdingaghi bâbâcaan. Biyasana sima' ka'dinto sima' qasasus shalihin otabâ sima' ahaditsin Nabi sallallahu alaihi wasallam atau ayat minal Qur'an. Famadha ba'dul laili wa aktsaruh. Maka lèbât ponapa sabâgiyân malem, wa aktsaru, bân lebbi bânnya' malem, yakni lajâ' malem. Mungkin mon Nabi aktsarul laili nèka qad madha, yakni kol 12 lèbât. Falam yataharrak ahadun minhum. Maka ta' aghuli pasal sèttong orèng minhum è dâlem ahadun sèttong minhum dhâri ka'dissa' kabbhi èngghi sè akompol ghi' buru wa ghairuhum. Wala utsira fihi qaul, bân ta', wala atsara fihil qaul, bân ta' aberri' pangaruh fihi dâlem ka'dissa' èngghi ahad al-qaulu ponapa dhâbu. Yakni mèrengngaghi qissatus shalihin otabâ salacemman ka. Tadâ' sè aberri' getaran, aberri' pangaruh. Biyasana kan, can lambâ' kan, ya Allah, biyasana ghi' orèng sè biyasa ngèdingngaghi dâ' ka qasasus shalihin atau ayat Al-Qur'an atau ahadits ka'dinto nèka yusibuhul wajdu, rasa atau tamayul, takerjhât, napa bâli samanya bâdâ sampè' kalèngèr. Nèka tidak ada yang terpengaruh. Neng-neng kabbhi. Faqala An-Nuri lil Junaid. Maka dhâbu pasal An-Nuri lil Junaid, "Ya Abal Qasim." Wahai Abul Qasim, Al-Imam Junaid, yakni Abul Qasim. "Hadza sima'u yamurru marran." Dhinèng ka'dinto sima' pendengar ngèdingngaghi bacaan-bacaan nèka. Yamurru panèka lèbât ponapa sima' marran kalabân lèbât ongghuwân. "Wala ara wajdan yadhhar," bân ta' mangghi pasal kaulâ wajdan dâ' ka wajd. Nemmona kanè'matan sè paddhâng kalowar, yadhharu paddhâng ponapa wajd. Wa qala al-Junaid, maka dhâbu Junaid, "Ya Abal Husain, wahai Abal Husain, wa taral jibala tahsabuha jami'ah wa hiya tamurru marra sahab." Bân nèngalè bâ'na al-jibala dâ' bânnya' ghunong tahsabuha, nyangka sapa bâ'na, ha, dâ' ka jibal jamidatan, halè sè neng-neng. Wa hiya bân dhinèng jibal tamurru panèka lèbât ponapa jibal marra sahabi akadhi lèbâddhâ ondhem. Yakni sè paddhâng ta' aghuli ta' nemmo wajdun, ya kèng ta' paddhâng. Padâ bân-bâ'na ngatèla' dâ' ka ghunong, sagu neng-neng, sagu jamidah. Padahal nèka padâ bân ondhem, ya kan bumi berputar. Fa anta ya Abal Husain. "Ma athara alaik?" Maka dhinèng sampèyan, "Ya Abal Husain, hi Abal Husain, ma dhinèng ponapa athara manabi bâdâ pangaruh, ma alaika," sampèyan. Faqala An-Nuri, "Ma balaghtu maqami fis sima." Ma dâ' bhâreng balaghtu sè dâpa' kaulâ maqami dâ' kadudukan kaulâ fis sima è dâlem as-sima, ngèdingaghi. Faqala lahul Junaid, maka adhâbu Sayyidina Junaid, "Wa ma maqamuka fi?" Mantini panèka, ponapa panèka kadudukanna sampèyan fi dâlem ka'dinto as-sima? Ar-ramzu bil isyarah dunal ifsah. Aberri' isyarat, aberri' rumus, rumus nèka isyarat. Kalabân pètodhu dunal ifsah tanpa mafasih. Èngghi pas gendheng dhân kaulâ. Ngènè'aghi nèka. Wal kinayah bân kinayah ta' sorè dunal idah tanpa majellas. Nèka sè èkaollè bi' dhân kaulâ neng è sima samangkèn ka'dinto. Èngghi nga' nèka dhân kaulâ, coma bisa aberri' rumus, ta' bisa aberri' ifsah. Dâ' ka tèngka dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ar-rumus bil isyarah. Neng-neng nèka isyarana. Neng-neng itu isyarana. Abdhina coma la ka'dinto. Nèka pagghun dâ' ajunan Allah. Tsumma wathaba wa safaqa biyadaihi, maka karè-karè jâgâ. Gimana wathaba loncat? Maksudnya jâgâ pasèra èngghi An-Nuri wa safaqa biyadaihi bân akopa' pasèra, atau wa safaqa bân akopa' pasèra karè èngghi An-Nuri biyadaihi kalabân duwâ' tanang èngghi An-Nuri. Faqama, maka jâgâ jami'u man hadar, pasèra sakabèhanna orèng hadir sè hadir, bi qiyami kalabân jâgâna èngghi An-Nuri sa'atan, è dâlem sawaktu, jadi abhâreng. Jâgâ kabbhi abhâreng. Artèna nèka manabi setelah marè Isya dâri jam 8 la angghep sampè' kol 12 lèbât. Nèka tadâ' ginjegghâ sakalè manossa. Wa kana bân bâdâ sababu wafatihi, ponapa sabâb wafatta èngghi Abul Husain Ahmad An-Nuri Al-Baghdadi, annahu panèka saongghuna An-Nuri sami'a hadzal bait, panèka mèreng pasèra èngghi An-Nuri hadzal bait, tadâ' panèka nyatana bait. La ziltu anzilu min widadika manzilan tatahayyarul albabu duna nuzulihi. Ta' sèr-ghingsèr pasèra kaulâ anzilu, toron atau neng-neng kaulâ min widadika dâri cinta dâ' ajunan manzilan è dâlem sèttong kennengngan. Tatahayyarul albabu sè gelisah. Ponapa bânnya'-bânnya' atè otabâ otak. Lubbun atau pèkkèran atau atè. Duna nuzulihi, tanpa toron dâ' ka ka'dissa manzil. Orèng sè ta' dâpa' dâ' ka ka'dinto kennengngan, nèka posang. Takerjhât. Oke. Dâ' remma takerjhât jhâ' karo ngèdingngaghi nèka. Nèka hadir è dâlem atèna tentang semma' cinta bân samacem. Tantoèpon nga' ghulâ bân panjhennengngan nèka lo' cè' paham dâ' remma bisa maca ka'dinto, tapè èkaandi' orèng-orèng sè dâpa' dâ' tingkatan akadhi beliau nèka cè' paham. Bân tidak hanya beliau, bânnya' sakalè è dâlem masa sahabat, è dâlem masa tabi'in bân seterusnya. Ka'dinto masa sahabat mungkin ta' bânnya', tapè bâdâ. Bân è dâlem masa tabi'in bân seterusnya itu dâri ayat Al-Qur'an takerjhât sampè' matè. Al-wajdu alladhi fil qalb. Fatawajada wa hama fis sahra, maka tawajud. Tawajud tang ghellâ' rassa, rassa sè nolong atè sampè' nyebbhâbbhâghi ka'dinto aghuli posang. Nèka tawajud. Wa hama fis sahra. Hama, yakni manabi bahasana ajhâlân tanpa tujuan nèka ham. Arassa'aghi nè'mat sè èkèdingngaghi neng ka'dinto, "La ziltu anzilu min widadika manzila tatahayyarul albabu duna nuzulihi." Nèka ham, ajhâlân tanpa tujuan fis sahra neng è ara-ara. Fawaqa'a fi ajmati qasabin qad quti'a. Maka tomèbâ pasèra ka'dissa' èngghi ghâgghâr labu. Ka'dissa' èngghi An-Nuri fi ajmati qasabin, è tompo'na atau kerrènganna bambu, perrèng. Qad quti'a, ongghu-ongghu èketthok ponapa ka'dissa' èngghi qasab. Wa baqiyat usuluhu mithla suyuf, bân karè ponapa bânnya'-bânnya' ramo'na ka'dissa' qasab mithla suyuf, akadhiyâ bânnya'-bânnya' peddhâng tajem, yakni èketthok mèrèng. Wa kana yamshi 'alaiha, bân bâdâ pasèra ka'dissa' èngghi An-Nuri yamshi, panèka jhâlân An-Nuri 'alaiha ing attas ka'dissa' èngghi ajmati qasab, wa yu'idul baita, bân alang-ngolang pasèra ka'dinto èngghi An-Nuri al-baita dâ' bait ilal ghadati, sampè' ghadat, pagi, waktu pagi. Wad-damu yasilu min rijlaihi, bân dhinèng dârâ, yasilu panèka ajhâlân pasèra ponapa dârâ, min rijlaihi, dâri duwâ' sokona. Duwâ' sokona èngghi An-Nuri, tsumma waqa'a mitsla sakran, maka karè-karè ghâgghâr labu. Ghânèka kakorangan dârâ. Maka ghâgghâr pasèra An-Nuri mitsla sakran, akadhi orèng-orèng mabu'. Fawaramat qadamahu, fawarimat qadamahu wa mata, maka membengkak ponapa duwâ' bâdânna èngghi An-Nuri wa mata bân sèdhâ. Neng bâkto ghâgghâr ka'dinto pon la membengkak, pon karena perjalanan samalem. Posang. Allah, Allah, Allah. Wa qala Al-Husain ibn Fudail, "Hadartu An-Nuriyah," hadir pasèra kaulâ An-Nuriyah dâ' ka Abul Husain An-Nuri. Wa huwa fil mauti, wa huwa bân dhinèng ka'dissa' èngghi An-Nuri fil mauti panèka bâkto para' sèdhâ. Faqultu, maka adhâbu pasèra kaulâ, "Alaka hajatun?" Aponapa panèka kadhi sampèyan hajatun, dhinèng kabhutowan? Aw fi nafsika syahwatun? Otabâ panèka dâlem abâ' sampèyan syahwatun, dhinèng pangaterro? Farafa'a ra'sahu. Maka ngangka' pasèra ka'dissa' èngghi An-Nuri, ra'sahu dâ' ka sèrana An-Nuri. Wa qad inkasara lisanuhu, bân ongghu-ongghu ampon pecca lisanuhu, yakni suara tak jelas. Ponapa lisanna ka'dissa' èngghi An-Nuri, wa qala, "I wallah." Bân adhâbu pasèra An-Nuri, "I, èngghi, wallahi, demi Allah. I, ai na'am. Asytahi syahwatan kabirah." Andi' pangaterro sè kaulâ kalabân pangaterro sè rajâ. Qultu, adhâbu kaulâ, "Wa ma hiya?" Bân dhinèng ponapa? Otabâ bân panèka ponapa hiya dhinèng ka'dissa' syahwat? Qala, adhâbu pasèra An-Nuri, "Asytahi an arallah." Terro pasèra kaulâ, dâ' kodhu ngolatè kaulâ Allah, dâ' ka Allah. Tsumma tanaffasa tsalatsan 'aliyan. Maka karè-karè anafas pasèra An-Nuri tsalatsan, kalabân tello kalè 'aliyan sè tèngghi. Kal wajid bihalihi, akadhi orèng sè amangghi kalabân kondisina èngghi al-wajid. Al-wajid kan orèng sè pèkkèrra sèttong dâ' sèttong parkara sè enggak pengaruh dâ' ka. Wa faraqad dunya, bân apèsaè pasèra An-Nuri ad-dunya, dâ' ka ad-dunya. Wa ansyada An-Nuri, "Kam hasratin li qad ghassat mararatuha, ja'altu qalbi laha waqfan li balwaka, wa haqqi ma minka yablini, wa haqqi ma minka yublini, wa yutlifuni, la abkiyannaka aw ahdha bi ru'yaka, aw ahdha bi ru'yaka." Wa ansyada An-Nuri, wallahu ta'ala a'lam.